3, 2, 1. Sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Madame, Monsieur, bonsoir. Bienvenue à votre flash d'information sur les antennes de la télévision des Nouvelles Idées, Savane TV. Et pour commencer, le Premier ministre burkinabé Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a officiellement reçu ce jour et félicité l'équipe médicale ayant réalisé la première transplantation rénale au Burkina Faso, un succès survenu le 29 juillet 2025 dernier. Cette rencontre, marquée par le témoignage du Premier ministre burkinabé, du couple donneuse et receveuse, a permis de réaffirmer l'ambition de souveraineté sanitaire portée par le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Bien que des défis subsistent, notamment concernant le financement des greffes et l'approvisionnement en médicaments, le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a assuré de la pleine disponibilité de l'État burkinabé pour renforcer les infrastructures et les compétences nationales. Cette avancée majeure positionne le CHU de Tengango comme un pilier de modernisation médicale visant à offrir aux populations des soins de haute technologie sur le sol burkinabé. Et la direction générale des douanes du Burkina Faso, par la voix de son directeur général Yves Kafando, alerte l'opinion publique contre une recrudescence d'arnaques aux enchères sur les réseaux sociaux. Des individus malveillants usurpent l'identité de l'institution, de son premier responsable et de certains médias pour diffuser de fausses annonces de vente d'engins afin d'escroquer les citoyens burkinabés. Face à ces pratiques frauduleuses, les autorités douanières appellent à la vigilance et rappellent que les informations officielles sont exclusivement diffusées via les sites web officiels de la douane, sa page Facebook certifiée ou par les numéros verts 80 00 11 25 ou le 80 00 13 02. Toute tentative suspecte doit être immédiatement signalée au service compétent. L'actualité de ce soir nous conduit en Guinée, où le parquet général de la Cour d'appel de Conakry a annoncé ce mardi 10 février 2026 le transfert d'Aboubacar Diakité alias Toumba de la maison centrale de Conakry vers celle de Koya. Cette décision fait suite à une opération de fouille inopinée menée la veille visant à sécuriser l'établissement et ayant permis la saisie d'objets interdits, téléphones, drogues et armes blanches. Selon les autorités, le détenu aurait adopté un comportement agressif, dit-il, refusant de se soumettre au contrôle et proférant des menaces envers les agents, ce qui a provoqué des tensions au sein de la prison. Le parquet qualifie ce transfert de mesure nécessaire pour garantir l'ordre et la sécurité des pensionnaires et du personnel. Il réaffirme ainsi par la même occasion sa volonté de lutter contre toute activité criminelle organisée depuis les lieux de détention. Madame, Monsieur, merci pour votre fidélité. L'information vous revient dans un instant en langue nationale mooré. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savan TV getba d pʋʋsame tɩ yaa sũ-noog ne tõnd tɩ d paam taab Savan TV zug wakat kãnga la sẽn zʋʋg dẽ yaa tɩ la tɩ d kiba koees n bɛ nung wakat kãngã pʋgẽ n taas sẽmba dẽn pipi na wilga yam tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo la tɩ goog neerã taoor soaba ad b dagm n deega sã ne soda sul ninga sẽn zĩnd neba tẽngã nogl yira wotone n tõoge n maan sã yaa ne tɩbsg sẽn kẽnd ne bãag ninga b sẽn yaa na tõog n tek yiimã wotone b sẽn boond ne nasaar tɩ transplantation rénale la ra tɩ tõog n tek yiimã wotone tɩ bãadã. Paam laafɩ wã wilgame tɩ ad yaa zoe-kiuurã sẽn pis la a wame sẽn looge la log toeembe sul tõoge maan sã n yaa ne n tɩb sã n yaa ne bã-kãnga la dele maan sã n yaa ne tɩbs kãnga sẽn gãnd log tɩ d yɩɩra delle goonera taoor soaba Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo sẽn deeg b rũndã daara yaa sẽn na yel n pẽgba la wilg tɩ bũmb ninga b sẽn maana a yaa bũmb sẽn sɩd sek pẽka la wa n tɩ yɩɩda a yaa bũmb sẽn da pa tẽ tɩ tẽ maana Burkina Faso kaane la yĩmã tɛkr masã sẽn maan Burkina Faso kaane tõog n kõ nebã laafɩ wã segdame tɩ tẽngã taoor dãmba reeba n pẽge delle d na n gesame tɩ ned ninga sẽn zĩnda beene yãk yĩmã n kõ wotone wã la sẽn deegã wã bãmb fãa kɛb zĩnda pʋgẽ beene n sɩd kõ kaseto la b sɩd lagm n wilgi sã n ne tʋʋmdã sẽn kẽnd neng ninga yõ sɩd yaa bũmbu sẽn wa n leb n paas sã n ne Burkina Faso laafɩ wã bao pãnga la sẽn wa n tɩ yɩɩda a yaa bũmb sẽn wilg tɩ Burkina Faso kaane log toɛɛmã tara bãng zulumsi n tẽnd dɩk wotone n tɩbse bãas ninsã nebã sẽn da pa tõe tɩ tẽn tɩpa Burkina Faso kaan wã la na yel n tɩ woto fãa tõog wa tɩ n wilgem tɩ ad yaa sẽn tũud ne capitaine Ibrahim Traoré tẽngã taoor soaba n dɩk ninsaal nebã laafɩ baoobo tɩ maan b sũur bũmbu n wat ne sã n yaa ne log toɛɛmã teed buud toor-toore ya yel n tɩ b tõog n tʋma yaa yel-kãng n kɩte tɩ d na n miki tɩ rũndã masã b tõe n tɩpa sã n ne yĩmã bãaga pa ne b lagm tɛka fasi ned sã n yãk n kõ Burkina Faso kaane dɩl yaa n wilgd bala tɩ ned to tõe yãka a yĩmã n kõ tɩ b reeg n kõ ned a to t'a paam laafɩ yaa pipi me la wotone yel bãmb buud sẽn tõe n maan Burkina Faso kaane dɩl d na n gesame tɩ zĩigã pʋgẽ yaa me tɩ b lagmã zẽgsa koeese log toɛɛmã taoor dãmb n wilg tɩ wakat kãngã pʋgẽ datame tɩ b leb n paas wala teeda pãnga laafɩ wã teedo la yõ fãa ya bũmbu goonera taoor soaba Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo premier ministre sẽn wilg tɩ bãmb gomame tɩ bãmb sã n ges meng rasmã noora yaa me tɩ tẽngã taoor soaba b sẽn rɩka laafɩ wã baoobo n ning b tʋʋma sɛb zutu yaa rẽ surtout wakat buud fãa b lagm n leokdame n na yel n wa ne teedo sẽn kẽ ne nin-buɩda laafɩ baoobo dɩl wãnda fãa ya koees buud toor-toor b lagm zẽngã zĩigã pʋgẽ tɩ log toɛɛmã pẽge la b wilgd n ba tɩ tẽngã taoor dãmb sã n wa wẽlemd n na n ges laafɩ wã yelle yaa bũmb sẽn wilgde tɩ Burkina Faso kaan wã yɛla fãa segdame n kẽn wa sẽn segda wakat kãng tɩ d na n wilga yãmba tɩ ade dõnda tʋʋm noorã taoor dãmba sẽn tũnu ne taoor soaba koɛɛ tɩ b wilg dãmba tɩ wakat rasmã yiibã wotone wã yaame tɩ neba n lagm n be sã ne réseaux sociaux rãmbã zutu n lagm n yisd koeese n wilg tɩ moẽntɛ la b tar n koasdẽ tɩ dõnda tar n koasdẽ tɩ wilgdẽ kẽ wã yaa bũmb sẽn yaa zĩri dõnda taoor dãmb wilgame tɩ bãmb sã n tar moẽntɛ kʋrme tɩ b yaa paalme yiis na n koose ad pa na n yɩ sã ne réseaux sociaux rãmbã zutu la bãmb na n yiisi wa n leb yaa beene me yaa me tɩ nebã bãnge tɩ dõnda a tara b sẽn boonda tɩ page Facebook a rete tɩ a tara zĩiga nebã fãa sẽn mi tɩ zĩ-kãnga dõnda yisda kiba beene pa rẽ tẽn kolg wa dõnda zagsẽ wakat ning menga y tõe n boola sã n yaa ne numéro na ninga b sẽn boot numéro vert bool n pa ya wa 42 00 165 pa bɩ 42 00 13 0 3 n tõog n paam sã n ne kiba vẽense la y ra wa tik wa kiba feeda n dɩk ligda n lob wakat ninga dɩl b kell n paada be me tɩ ned fãa tõog n maan gũusgo tɩ moẽntã sẽn koosd Facebook pʋgẽ bãmb dõnda ka mi tɩɩr ye dɩl yaa gĩnema hala d na n tĩimd n tɩ baasd kiba koeesa tɩ d na n wilgame tɩ ade gẽne soolem wã ade a tũmba da tɩ Aboubacar Diakité b sẽn boonda tũmba b sẽn da pag nin-kãngã sã ne Conakry bãnsa roog pʋgẽ wotone wã yaa me tɩ wilgame tɩ b yãkb la beene n kẽng sã n yaa ne tẽngã yembre b sẽn boond tɩ Koya dell wilgame tɩ yaa beene bãns ro-kãng pʋgẽ la b na n tʋg n zĩndi la d sã n tiki a ne Gine sariwa taoor dãmb sẽn yiis koɛɛna ninga b wilgame tɩ na-kẽnd kãngã sẽn dɩka yaa sẽn na yel n tõog n koglg tɩ bala sẽn zeba rasmã noore a ned yikame n dat wa ne beelem tʋʋm beene wotone tɩ sã n gese b mik b la meng ne nug n bãnga droge n leb n paas zẽng sẽn pa rẽndã tɩ bãmb getẽ tɩ b sã n lagm n basa ne woto fãa a pa tʋlg yaa bũmbu sẽn na n yɩ koglgo n kõ sã ne neb ninsã sẽn bɩ bãnsa roog n beene wã ye dɩl yaa rẽ n kɩte tɩ b yãk yam n yiis b Conakry wã n na n talba n kẽng Koya dell b kell n vẽnegra nin-buiidã bala tɩ nebã tõoge n kell n pa sã n yaa ne kelgr pʋgẽ la b tõoge n paam kiba wa sẽn segd n paama zĩnã ninga tɩ b sẽn yiis nedã n kẽng wotone la sẽn na yel n tõoge n koglgba la b leb n koglg neb ninsã sẽn be bãnsa roogẽ wã ne bãmba. Savane TV get baar pʋʋs la bar kʋsg tɩ yaa ka la d na yãase d na n kõ taab zaabre kiba bɛda wakat.